иччилэрэ, бырдьабытык кырдьаҕас, хатан тимийиэ эһэккэм, уотуххан убайым. Эһигини айах тутан, баай барыылаах Байанай тойон эһэккэбиттэн көрдөһөн-ааттаһан, тобуктаан туран тоҥноотоҕум, алгыс анаан айгыһыннаҕым буолуохтун. Сүүрэр атахтааххын иннигэр элэҥнэт, көтөр кынаттааххын үрдүгэр үҥүлүт, сыһыыларбын сыалаа, атыылаа, хонуктарбын хонньолоо, өрөр күөспүн хоргуннаа, өттүк харалаа, илии тутуурдаа. Аҕам уотум хара тыам иччилэрэ кудук гынан кэһиилээн, сэгэс гынан сэмсэлээн, күлүм гынан күндүлээн, мичик гынан маанылаан. Иччилэрим үрдүк ааккытыгар сүгүрүйэн тураммын алҕаатаҕым буолуохтун, үөрүҥ, көтүҥ, күлүҥ аллайыҥ, хара суор тумса хаанырдын, алгыс бааһа сыаланын доо. Үтүө күн буолун саргылаах, саналаах сахам, Ньурбам дьоно. Бултуйан баран муннукка ытаабыт үҥэр таҥаралаах сахам ньургун уоланнара, булчуттара, хомпорун хотойдоро, Ньурба мохсооллоро. Долгуйуулаах, үөрүүлээх, чөрүүлээх түгэммит дьэ тиийэн кэллэ. Бу бүгүн, бу манна Ньурба оройуонугар туһуламмыт тыатааҕыга, табаҕа, тайахха бэриллибит кыыл лицензиялара сэрэбий, лотерея быһыытынан кимиэхэ түбэһэрин быһаарыахпыт. Биллэр биричиинэнэн былырыыҥҥа курдук бары биир сиргэ мустан сэрэбий тардар кыахпыт суох. Бүгүн аныгылыы эттэххэ онлайн эрэсииминэн НВК Ньурба филиалын YouTube каналыгар, Инстаграмыгар бары киирэн олороҕут. Ссылканы эрдэ ыыппыппыт диэн тэрийэр хамыыһыйа мэктиэлиир. Чэйиҥ эрэ бэттэх көрүҥ, олоруҥ, сурунуҥ, болҕойуҥ. Маҥнай бүгүҥҥү лотерея сэриэбий хамыыһыйатын билиһиннэрэрбин көҥүллээҥ. Ньурба оройуонун аҕа баһылыга, Ньурба оройуонун булчуттар уонна балыксыттар сүбэлэрин бэрэссэдээтэлэ Алексей Михайлович Иннокентьев. Парников Герасим Петрович, Ньурбатааҕы экология кэмитиэтин салайааччыта. Нехоруков Николай Афанасьевич, бэһис нүөмэрдээх МПЧ караул начальнига Чаппанда нэһилиэгэ. Васильев Василий Васильевич, КФХ салайааччыта Акана нэһилиэгэ. Хамыһыйа эппиэттээх секретарэ Канаев Аким Васильевич. Саҕалыахпыт иннигэр бу күүтүүлээх лотерей күнүнэн эҕэрдэтин тиэрдэригэр көрдөһүөҕүҥ Ньурба оройуонун аҕа баһылыгыттан, Ньурба оройуонун булчуттар уонна балыксыттар сүбэлэрин бэрэссэдээтэлиттэн Алексей Михайлович Иннокентьевтан. Күндү биир дойдулаахтарым, үтүө-мааны Ньурба улууһун булчуттара, бастатан туран, хас биирдии эр киһиэхэ, хас биирдии булчукка бу долгуйуулаах күнүнэн биһиги бу күһүҥҥү 2021 сыл Туйахтаахха, Тыатааҕыга бу лицензия оонньонорунан жеребьевканнан булт сезона чугаһаабытынан булчуттар сүбэлэрин ааттарыттан тус бэйэм ааппыттан барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Хас биирдии киһиэхэ бу бүгүҥҥү күн дьол тосхойон, байанай тосхойон, күүтүүлээх, кэтэһиилээх булпутугар сокуон ирдэбилинэн лицензия ылан эһиги үөрэгитэ көтөргүтүгэр мин баҕарабын. Быйылгы лицензия түҥэтээһинэ бу биһиги улууска былырыыҥҥаттан жеребьевка форматынан барда. Быйылгы ыһыл уратылаах, тоҕо диэтэххэ, дойду, республика үрдүнэн бу санитарнай эпидемиологическай ситуация уларыйбытынан уонна карантиннай миэрэлэр олохсуйбутунан сибээстээммит бу биһиги интернет трансляциянан маннык форматын оҥорор буоллубут. Биһиги улууска 21 нэһилиэнньэлээх пууммута барытыгар күүстээх интернет киирэн турар. Ол иһин биһиги бу нэһилиэктэрбитигэр Хатыыттан да, Хорулаттан да, ыраах да бу участоктартан, Чыкаалаттан уонна Араҥастаахтан даҕаны баҕалаах киһи бу манна кыттыан сөп. Онон буоллаҕына баҕарыам этэ барыгытыгар биһиэхэ Байанай тосхойдун уонна мүчүк гыннын. Ити курдук, Алексей Михайлович эппитин курдук, барыта дьэҥкэ, дьэҥкир бэрээдэгинэн эһиги хараххытыгар бүгүҥҥү тэрээһин аһыаҕа хамыыһыйа, камера, бэйэҕит да көрөн олоруоххут, илэ хараххытынан туоһу буолуоххут. Маныаха этиэххэ наада, бүгүҥҥү оонньонор лицензияҕа ол эбэтэр тыатааҕыга, табаҕа, тайахха Ньурба оройуонуттан барыта 556 сайаапка киирдэ. Быһа холоон эттэххэ, Ньурба оройуонугар 9000 кэриҥэ саалаах киһи бар регистрацияламмыт. Сэриэбий бэрээдэгин быһаарын. Быһаччы эттэххэ, былырыыҥҥыттан күндү доҕоттор туох да уларыйыы суох, оттон бу эрэсиимиттэн уратыта диэн бу барабаан турар. Манна быһаарыллыбыт хамыыһыйа быһаарбыт бэрээдэгинэн бастаан тыатааҕыга, онтон табаҕа, онтон тайахха биир-биир үс аҥыы хайааккалар буолпут. Мин көмөлөөччүлэрим тахсаннар биирдии-биирдии барытын хэрэппиппит, барытын хайааппыт иккили таххыбат, барытын көрөн олорор камера туоһу буолар, биирдии-биирдии таһаараллар. Бары көрөн олордохторуна тэнитэллэр, миэхэ биэрэллэр, мин доргуччу ааҕабын, наада буоллаҕына камераҕа чугаһатыахпын сөп. Ону барытын хамыһыйа боротокуоллуур, ото боротокуол диэнтэн бары дааны хадьаржыккыны буола, хаамыт булчукка кутталлаах термин, гынан баран боротокуолга барыта киирэр, секретарь барытын сурунан ылар. Билигин саҕалыахпыт иннинэ бүгүҥҥү хамыһыйа председателин солбуйааччытыгар Ньурба оройуонун экологиятын комитетин салайааччытыгар Герасим Петрович Парниковтан эҕэрдэлэри көрдүө. Күндү Ньурба улууһун булчуттара, балыксыттара, табарыгытын бу булт сезона кэлиниэринэн эҕэрдэлиибин. Онтон үгүс буолбутун курдук бу иккис сылбытын биһиги жеребьевканы ыытан эрэбит. Ол курдук быйылгы туу кэпсии буоллаххына биһиги былырыын 100% онньоппут буоллахпытына быйыл хокуонунан 35% куотабытын онньотобут. Ол курдук тохсунньу 26 күнүгэр быйыл Ил Түмэммитигэр хокуоҥҥа уларыйыы киирбитэ. Ол курдук 35 бырыһыаны республика онньоппуттара. Бары бэкис истибиккит буолуо. 35 бырыһыан куотаны бу Ньурба улууһугар онньотон эрэбит. Уонна оттон хаалбыт 30 бырыһыанын бөрүһүттэргэ ЗУМУга бу зимний маршрутный учет мониториҥҥа көмөлөспүт дьоҥҥо уонна общественнай инспектордарга уонна күөл кыыл-сүөл аһатааһыҥҥа көмөлөспүт дьоҥҥо биһиги лицензия түҥэтиэхпит диэн этэбин. Ол курдук мин кыратык туох туһунан квота туһунан кэпсээн аһыам этэ, уопсай квотаны. Ол курдук уопсай угодьяҕа быйыл уопсайа 32 тайах буолбута ахсаана туртас икки төбө, кыл табабыт 288 төбө, тыатааҕыбыт 30 төбө. Ол курдук бу улууска кэлбит 35 бырыһыан онньотобут. Ити уопсай квотаны эттим, мин 35 онньоторбут буоллаҕына билигин ити Абин Михайлович эппитин курдук 11 тыатааҕы онньону, 101 кыл таба, биир туртас уонна 11 тайах онньонуоҕа. Ол курдук уонна этиэм этэ республикаҕа онньоммут сүүйбүт дьону ыксаан тиэтэйин диэн этиэм этэ. Сэттэ күнүнэн заявкаҕытын биэрбэтэххитинэ жеребьевка буолбутун кэнниттэн сэттэ күнүнэн заявкаҕытын биэрбэтэххитинэ интикэйгит 31 чыһылаҕа бу бу ыйга август ый 31-игэр повторно жеребьевка буолар. Ол иһин бары тиэтэйин, ыксаан кэлэн туох эрэ кыаллыбат буоллаҕына биһи кэмитиэппитигэр кэлэҥҥит специалистарбытыттан көмө ылыаххытын сөп, хайдах маннык услуганан ылыахпытын сөп диэн. Билиҥҥи бу пандемия турбутунан барыта электронно тугу принимайдыбыт заявлениялары туохтары, ол иһин биһи хонтуруолга кэлэн билсин. Чэ оннуттан этиэм этэ булчуттарга бараларыгар байанайга тосхойдун, ким бааттаах ол киһи тигистин диэн. Айылар. Чэ, сити курдук бастакы лицензия лицензиялар оонньууларыгар биһиги чугаһаан кэллибит. Секретарь хас сайаапка баарын миэхэ чопчу эппитэ, хас лицензия баарын эмиэ. 11 тыатааҕыга лицензия бар, 17 баҕалаах булчут бар. Хайаапка киирдэ ол аата. Дьэрэ, эппиэттээх секретарь, пожалуйста, манна уоһэттээх булчут хайаапкалара бааллар. Бары көрөн олордохпутуна, барыта бэчээттэнэн сылдьар бу арыы күчүмэҕэйдик аһыллар буллум. Билигин оннун булларыахпыт. Мантан мин көмөлөөччүлэрим 11 11 устукан таһаарыахтара. Дьэ барыта дьэҥкир, барыта көстөр, туох да ханна да түспэт. Биир түстэ булан ылан ыллыбыт, аллараттан саптым. Туох да хаалбата, туох да түспэтэ, бары көрөн турдубут. Дьэ, болҕойуҥ, бүгүн булчуттар баартара. Стручков Христофор илиитигэр баар доҕоттор, билбэт дьон билсэн кэбиһиҥ. Христофор Семенов 2018 сылга кэрэ киһи уолун бирииһигэр республиканскай мас тардыытыгар маҥнайгы миэстэ, Ньурба оройуонун ыһыаҕар мас тардыытыгар иккис миэстэ, ыччаттарга мас тардыһыытыгар Ыһыахха абсолютно кыайыылаах. Саха сирин ыччаттарын спартакиадатыгар маска иккис миэстэлээх. Дьэ Христофор, бу барабан бэрээдэгин билэҕин, биирдии-биирдии таһаарабыт, ханна да тугу да түһэрбэппит, сыыһа-халты туттубаппыт. Таһаараҕын, биири арыйаҕын, миэхэ биэрэҕин, мин доргуччу ааҕан биэрэбин уонна секретарьга туттарабын. Сөбүлэстиҥ? Барда дэнэр. Чэ, бардыбыт. Бастакы рецензия тыатааҕыга. Эри, 11 лицензия, 17 баҕалаах киһи бар доҕоттор. Дьэрэ, дьэрэ, Христофор кими уйтан таһаарарый? Таптым мин көмүлүһүм. Дьэрэ. Бары көрөллөрүн курдук таһаарар. Дьэрэ, мин доргуччу ааҕан иһитиннэрэбин. Никонов Михаил Прокопьевич, Хатыҥ Сыһыы. Никонов Михаил Прокопьевич, тиэрдэбин хамыһыйаҕа. Так, бастакы 11-тэн бастакы барда. Дьэ, Христофор. Дальше эргит. Иккис лицензия ким илиитигэр түбэһэрий? Дьэ, Христофор. Бар, ыксаабаппыт. Барта хыыра қалды тоқ, хыыра қалды болуохтаах. Барыта дьэҥкэ дьэҥкир. Дьэ, иккис лицензияны ылар Александров Александр Афанасьевич, Дьаархан. Александров Александр Афанасьевич. Иккис барда уон бииртэн. Дьэ, эргиттибит Христофор. Бардыбыт. Дьэ, өһөп буолла диэтэххинэ, тохтот, аһаҕын, мин хабар үлэлээхпин, дьэ буллун. Дьэ, үһүс лицензия барда Григорьев Николай Семенович, Мар нэһилиэгэ. Так, эрэ, эргини турара Христофор, мин хамыһыйаҕа көрдөйөхпүн баҕарабын, уубутугар хаалбыта киирдэхпитинэ, таһанан баран хаалыахпыт, ону буга диэн хэридэ чугаһаатаҕына, тохтоон, бачча хаалла диэн биһиэхэ ханытаргыт буоллар, уубутугар хаалбыта киирдэхпитинэ, дьоҥҥо барыта биэрээтэхпит. Ол табыллыбат 11 лицензия тыатааҕыга. Дьэрэ, Христофор ханныгы нэһилиэги таһаарда кими? Алексеев Николай Алексеевич, Хатыҥ Сыһыы. Чэ, хамыйа диэттим. Дьэ, дальше бардыбыт. Хайас буолла бу? Убастабыллаах секретариат. Били бэһэс тахха. Хөп. Ити курдук этэ туруохпут наада. Дьэрэ. Дьэрэ, Христофор, таба тайанар кимиэхэ? Христофор таһаарда Васильев Василий Иванович Антоновка нэһилиэгэ. Бэһис барда Христофор чара кытааттыбыт эрэ. Уолаттар манна лицензияҕа аһаятыбыт олортар дии өрөйөн чөрөйөн олороллоро буолуо. Миэнин миэнин дии олороллоро буолуо. Дьэ эрэ Христофор. Уолаттары үөрт эрэ. Хайаларый? Тыатааҕыга 11 лицензия бар. Кычкин Егор Егорович, Дьаархан. Чэ, эргиттибит. Эрэ аҕыйах хаалла. Ханныгы сөбүлүү көрбүккүн, сөбүлүү таба тайыммыккын хостон таһаар. Алҕас иккини таһаара кэстэххинэ хатаммат. Дьэ Николаев Револий Дмитриевич, Ньурба. Хас хаалла уолтар? Бу хас тахханый? Ахсыс таххар. 11-тэн ахсыс таххан эрэр. 11-тэн ахсыс таҕыста. Иннокентьев Револий Семенович, Март. Тохсус барда. 11-тэн тохсуһу таһыры хайгар дьэ. Тыатааҕыга 11 лицензияҕа 17 булчут бар. Дьэрэ. Булчут аата Прокопьев Иван Галактионович, Дьаархан. Дьэрэ, өссө эргиттибит, дьэрэ эргиттибит, эргиттибит. Аҕыйаатылар лицензиялар. Икки хаалла. Дьэрэ. Икки хаалла диэтилэр. Дьэрэ, уолаттары үөрдүөххэ эрэ. Хайаларай? Васильев Андрей Владимирович, Антоновка. Яра, уонна бүтэһик батта. Уон биирис лицензия. Яра, Яра ким хыыра қалды тутара хыппыты уонна хибилигин Яра ким байная мүчүк гынар хибилигин. Христофор таланылла. Дьэрэ Конощук Святослав Святославович Дьаархан. Дьэ, күндү доҕоттор, манан бу маҥнайгы түһүмэхпит, ол аата тыатааҕыга 11 лицензия бар этэ, уот эттэ баҕалаах киһи бар этэ, билигин хамыыһыйа секретариат барытын сурунан ылыаҕа. Герасим Петрович барытын быһаарбыта, хас хонугунан кэлэргитин, онтон билигин бэлэмнэнэ таарыйа биһиги эһиги иннигитигэр таһаарахпытын баҕарабыт. Егор Михайловы ол саха буолбатах. Дьэ, бука бар булчуттары иһигинэттэн өсө да синник ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн туран эһиэ харанан билигин ол саха буолбатах диэн ырыаны ыллаан аһапыт көҥүллэ. Куйурду киирэҥҥин ойбону алларан баллыгы тэптэрэр биир үтүө түгэни эттинэн хаанынан билбэккэ улааппыт балыксыт буолбатах. Муҥхалыы сылдьаҥҥын, тоҥоҥҥун хатаҥҥын, тахсыы чардаатын кэтэһэр манаһын. Күүтүүлээх түгэни долгуйа күүппэтэх, эр киһи буолбатах. Өбүгэ үгэһин, байанай алгыһын, Булмандыр күрэҕин кыраһа суругун уолугар көрдөрбөт, уһуйбат такайбыт. Ол саха буолбатах, ол саха буолбатах. Андыбыт барахсан аатыран арданан үс төгүл куугунаан үөһэттэн түһэрин. Оттууга олорон билбэтэх көрбөтөх ол сааһыт буолбатах. Үт үрэр моргуорун ыраахтан истибэт байыанай барахсан баардыттан туһаммыт. Аал уотун иччитин алгыһын Өбүгэ үгэһин, байанай алгыһын, булт мындыр күрэҕин, кыраһа суругун уолугар көрдөрбөт, уһуйбат такайбат, ол саха буолбатах. Махтал. Дьэ ити курдук бэртээхэй ырыаны иһиттибит, кырдьык даҕаны миэхэ кулуһун сыта муннубар бэрилиннэ. Барытын илэ харахпар көрдүм, онтон биһиги номнуо иккис түһүмэхпитигэр хааман кэллибит күндү көрөөччүлэр. Ол аата билигин иккис түһүмэххэ таба лицензията оонньонуоҕа. Этэр эбит буоллахха, табаҕа 101 лицензия бар. Бэриллиэхтээх быйыл онно баҕалаах булчут 352. Ол аата 101-тэн 101 лицензияҕа 352 киһи айакка уруйбут. Эрэ дьэ барыманна бааллар. Мин олус долгуйбакка турабын, тоҕо диэтэххэ эмиэ хаалаах киһи быһыытынан бэйэм хайааккабын биэрбитим. Амаран манна отой холкубун бу маннык кырдык сүлүөккэ дьоммутугар аха Отой холкубут тоҕо диэтэххэ мин атын кыылга хайааккабын биэрбитим, онтон кэлэ илик. Ол иһин билигин отой холку турабын. Дьэрэ хайааккаларбыт аргыый киирэн иһэллэр. Туох да түспэккэ турар, бары көрөҕүт. Барыта дьэп-дьэҥкир, дьэп-дьэҥкэ. Бары туоһу буолан олороҕут. Таҥнар туттаххата хатамдьыта буолуо. Эргиэн Бу барыта курдары көстөр камера. Ылай үс камера көрөн турар. Чэ, сабабын да, Ким Васильевич? Саптым. Сөп. Билигин эппитим курдук 101 101 лицензия оонньонуоҕа, уһун дистанцияҕа миэхэ көмөлөһүөҕэ. Ити эттэн ааһырбыт курдук баарын Христофор миэхэ көмөлөспүтэ. Спортсмен уолаттары хайатыбыт, то били хим биэртэ ыарыы баар, сэрэхтээх буолуохпутун наада. Доруобуйалара үчүгэй, отой чаҕылхай уолаттарбыт. Саха уолаттан турар Егор Ксенофонтов. Егор Саха сирин кикбоксиҥҥа юниордарга төрт төгүллээх чемпион. Ол аата тэҥнээҕин 16, 17, 18, 19 сылларга булбатах, кыайтарыыны билбэтэх спортсмен. Маны таһынан Егор Александр Иванов кэриэһигэр ыытыллар кикбоксиҥҥа Илин Сибиир первенствотын үс төгүллээх кыайыылааҕа. Пожалуйста. Дьэ, Егор, быраабылабытын бэрээдэги билэҕин. Сэрэнэбит, тугу таһыырга туттубаппыт, долгуйбаппыт, барытын 101 уһун дистанция 101-и таараҕын. Бары булчуттар эйигин кэтэһэн олороллор. Дьэ, барабааҥҥын илиигэр ыл. Эргит маҥнайгы табаҕа лицензия. Дьэ, кимиэхэ айаннаан тиийэрий? Мин сабыам. Ото биири эрэ ылаһата. Дьэ, Степанов Толон Иванович, Сүлэ, нүөмэрэ тоҕуһанаҕыс 17. Нүөмэрин нүөмэрэ быһыдьа бырастыгын 272 нүөмэрдээх быһыдьа. Нүөмэрэ 272 диэн нүөмэр быһыдьар эбит. Баһаалыста хамыйаҕа тиэрдэбин чэрэ, табаҕа иккис лицензия. Сүүс хаалла уолаттар, дьэрэ өрөйүҥ чөрөйүҥ. Сүүс табаҕа хаамаһан дьэ, барда быһыарба. Кыра табалар, улахан табалар, минньигэс табалар, минньигэ уох табалар. Дьэрэ, көрдөрөбүн Николаев Артур Владимирович, 36, Ньурба. Дьэрэ, Егор, дальше бардыбыт. Сабды айынан иһэбит уһун дистанция 101 лицензияны дьэ. Оло буккуй дьайыттан оло хаамай отойун хаамай булчут буоларга дьэрэ хаамай булчут буол диэтибит. Хайаларай? Николаев Александр Иванович, Ньурба, 127 быдьар. Дьэрэ, салгыы бардыбыт. Егор эрийэ туруоххун сөп. Дьэ, уонна иһигэр эмиэ буккуйар, эмэ ким эрэ баҕар астыныа уоҕа үрдүттэн ылла диэн, манна иһин бир барта хаара курдук, хайдах да буккуй, туох да бэлиэ да туох да суох. Дьэрэ, Данилов Иван Николаевич, Ньурба, 279. Егор үөрэннэ, спортсмен спортсмен курдук отта чопчу өйдөөтө, хайдахтан ыла туруохтааҕын дьэ биири. Илигэр инхыстан хаан таҕыстаан илдьэ хатаммат. Илигаев Михаил Сафронович, Дьиикимдэ, 94 нүөмэр. Дэрэ. Герасимов Атаман Лукич, Ньурбачан, 108. Ньурбачан диэки барда биир лицензия. Дьэрэ, Тимофеев Прокопий Яковлевич, Хатыы, 242. Эрэ, я Егор, ити курдук, эрэ ыраатан-ыраатан иһэр, барар иһирбит, нэһилиэктэрбит элбэхтэр, булчуттар өссө элбэхтэр, эппитим курдук 312 хайаакка. Афанасьев Виктор Егорович, Дьиикимдэ, 93 нүөмэр, заявка. Дьэрэ, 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 бу лицензия кимиэхэ барда? Васильев Гаврил Петрович, Ньурба, 101. Егор бу барабанын көрө турар, тоҕо диэтэххэ бу кыракый суохтаах. Баҕар алҕас түһэн хааллаҕына ким эрэ астыныа уоҕун сөп. Дьүөдэ уоҕун сөп. Ол гынан баран барыта дьэҥкэ биһэ. Степанов Рустам Ильич, Ньурба, 142. Ньурбалар кыайа-хото биэрбиттэр быһыылаах. Ньурба элбэхтэ ааттанна быһыылаах хайа-хайатыгар. Дьэрэ, булчут уолаттар ким хаһыытыы түһэрий? Хаһыытыы түһэр Семенов Ньургун Семенович, Ньурба, 56. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Оп, бу биир, аха. Биир. Биир кэллэ. Үөрдүм бэйэм, Мальцев Андрей Ильич, Ньурба, 211. Дьэ, Андрей Ильич, хаһыытыы түстүн буолуохтаах. Дьэ, Семенов Андрей Анатольевич, Чаппанда, 315. Убастабыллаах хамыыһыйа хаһыс буоллай? А? 14 таҕыста бу. Эр? 101 баар буолта. Михайлов Николай Гаврильевич, Хатыҥ Сыһыы, 16. Дьээрэ, буккуйан-буккуйан баран, саамай улахан таба. Очче. Кимиэхэ айанныырын быһаардыбыт эрэ? Яковлев Анатолий Петрович, Ньурбачаан, 105. Ньурбачаантан икки киһи лицензия түбэстэ. Хатыыттан бааллар быһылаада. Хатын сыһыттан Халанников Николай Семенович, Ньурба, 194. Эрэйди курдук барыта бэрээдэгинэн этэҥҥэ баран иһэр. Уолаттар тулгуйа олорор буолуохтаахтар телевизор нөҥүө былырыын ырдык ааҕа халыы-ыһыы кытаанаҕа этэ, миэнэ-миэнэ диэн. Дьэ билигин даҕаны бары Николаев Николай Борисович, Ньурба, 341. Дьэ, Федоров Аркадий Николаевич, Ньурба, 33. Таба барыта Ньурбаҕа айанныыр дуу? Чээрэ, чээрэ, чээрэ. Харбанов Вячеслав Михайлович, Ньурба, 220. Хас? Ага. Дьэрэ, Яковлев Арьян Николаевич, Ньурба, 54. Эппитим курдук 9000 кэриҥэ саалаах киһи регистрацияламмыт Ньурбаҕа, Ньурба оройуонугар. Бу уолаттар бары бырааттаахтар этэ биэрэр. Яковлев Николай Аркадьевич, 53, Ньурба. Ньурба куората кыайа-хото ылан эрэр лицензияны Талааттар манна олороллор эбит. Андреев Андрей Иванович, Чуукаар, 112. Дьэ үчүгэй. Чуукаардар тэгэйэ түстүлэр. Биһиги бааппыт эбит диэннэр. Дьэрэ. Дьэрэ бары харах буоллулар. Павлов Афанасий Афанасьевич, Ньурба, 35. Дьэ вот. Уон дистанция диэн эппитим. Былырыын миэхэ кырачаан оҕолор көмөлөспүттэрэ. Быйыл оттон спортсменнар Савинов Семен Валентинович, Хатыҥ Сыһыы, 322. Федотов Алексей Дмитриевич, Ньурба, 135. Дәрі. Евсеев Эдуард Андреевич, Ньурба, 132. Эпитим 302 hayat киирбитэ. 101 табаҕа. Попов Максим Максимович, Ньурба, 32. 101 лицензия быйыл кэлбитэ, онтон онно баҕалаахтар 312 булчут. Дьэ, миэхэ түбэһэр диэн хайаакка биэрбиттэрэ. Сайаакка биэрбиттэрэ. Чоемусов Семен Константинович, Малыгай, 291. Маалыкай диэки айаннаата биир. Эрэ. Данилов Владимир Алексеевич, Ньурба, 139. Эрэ. Арый тэтимирдии быһылаах. Егор Ильич үөрэннэ, отой хостуур. Осипов Алексей Петрович, Антоновка, төрдүс. Биир бастакылартан биэрбит хайаапкатын төрдүс нүөмэринэн. Дәрэ. Дәрэ көрдүбүт. Сидоров Михаил Александрович, Ньурба, 156. Хас буолла басталла хамыйа? 32 сахарда. Үчүгэй. Долотов Иннокентий Иннокентьевич, Антоновка, 301. Дәрэ, ким баянайа тосхойой? Мүчүк кынарый. Ээ, кэлиэхтээх этэ дии санаабыта Тимофеев Иван Николаевич, хаты, 246. Санаабытым хоту буолла. Федотов Владимир Данилович, Дьиикимдэ, 96. Иванов Степан Васильевич, Ньурба, 331. Дьэрэ 36 хостоонор эбит. Убастабыллаах булчуттар, дьэрэ 36 лицензия кимиэхэ наада? 36 Находкин Юрий Николаевич, Ньурба, 396. Киһи билэр дьонун ааттаатаҕына олус диэн үөрэр. Дьэрэ Васильев Юрий Николаевич Антоновка, Хеттон аҕыс. Эрэ. Маны таһынан лотереябыт кэнниттэн эмиэ үөрүүлээх түгэн баар, ону кэмигэр биллэриэхпит. Данилов Ермак Андреевич, Мар, 306. Билигин хостонор 39. 39 лицензия айаннаата. Үөрдэ-көттө Александров Иван Иванович, Ньурба, 338. Дьордонус, дьара, Дьордон табаны таһаардыбыт, бу кыпкыра иһиттэн хайта батаһа дьахталыттар буолла. Дьара, Дьордон Иванов Аял Андреевич, Ньурба, 344. Эрэ Егор таһаарар да таһаарар. Егорга булчуттар махтаналары улахан оһуоланна Неустроев Гаврил Николаевич, Ньурба, 348. Дьэ, Егор илиитигэр билигин элбэх киһи хараҕа хатан олорор буолуохтаах, дьэмиэнин хайаан да таһаарарын өкө Дьэ, Ким таҕыста? Данилов Алексей Алексеевич, Чука, 117. Дьэ, хара тыаны кырдьык дьиэ оҥостубут, булду сэҥээрэр, таптыыр, убаастыыр дьоннорбут билигин төһөлөөх үөрэ-көтө олороллор буолла лицензия ылбыт уолаттар. Үчүгэй да дьыала эбит диэн. Үөрэр Андреев Павел Петрович, Чаппанда, Аҕылон. Киһи билигин барытын умнар, тоҥорун, хатарын, инчэйэрин, мунарын. Васильев Николай Николаевич, Маалыкай, 293. Били барда ырыаҕа ылан эрэр курдук буолар, кырдьык наһаа үчүгэй буолла этэ, маҕан аппар олордум даҕаны бултуу бардым диэ. Оннук буолбат була. Васильев Виктор Васильевич, Ньурба, 161. Дьэрэ буккуйа, буккуйа, Егор талар-талар, олох илиитин иминэн. Дьэрэ, кими таһаарда булан? Үөрдэ Яковлев Николай Егорович, Антоновка, ахсыс нүөмэр. Чордон сэттис лицензия ойон таххан эрэр дьэрэ. Ким байанайа тосхойоруй? Тарасов Сергей Тимофеевич, Антоновка, бэһис. Антоновкалар бары бииргэ кэлбиттэр буолар, нүөмэрдэрэ чугас-чугас, отой команданна бардыбыт диэн бараннар кэлэн айаата биэрбиттэр. Дьэрэлэр. Дьэрэ, ааттыыбын Винокуров Семен Сергеевич, Ньурба, 277. Дьэрэ, Егор Литовара барытын Кириллин Борнислав Дмитриевич, Ньурба, 30. Дьэрэ, юбилейный бонус. Биохомус лицензия кимиэхэ таххары өссө да биохом киит баар эбит тобуллун. Биохомус лицензия көтөн тиийэр Егоров Юрий Николаевичка Ньурба Дьордон бир. Дьэрэ Егор Лита кими таба тайанна? Дьэрэ Васильев Василий Петрович Күндээдэ 210. Күндээдилэр биир дойдулаахтарын өрүдүлэр төрүдүлэр дьэрэ биһи таххан өрүк буолар диэтилэр дьэрэ күндээдилэр өссө таһаар диэххэ дуу Синньидиэппин Егор итинэти билэр Егор таһаарда Герасимов Артем Атаманович папатын кытта табалы бара буолла 154 Дьэ ити үчүгэй. Биир ыалга икки таба лицензията көтөн тиийэрэ диэн, дьэ Егор, кытааттыҥ доҕор. Илларионов Николай Павлович, Ньурба, биоһун иккис. Бу лицензия барда Кузьмин Артур Альянович, Ньурба, 14. Биоһун бэһис лицензия. Биоһун бэһис таба. Биоһун бэһис лицензия. Ким атыгар оҥоһулларый? Ол Капустин Петр Васильевич, Мар, 307. Эрэ Егор бэйэтэ билэр, кими таһаарарын эрэ. Уолаттар, Егору көрүстэххитинэ махтанаарыҥ, маладьыас диэтим. Илистяров Владимир Михайлович, Хатыҥ Сыһыы, 223. Дьэрэ, бу лицензия оҥоһуллар Николаев Владимир Степановичка, Антоновка, 172. Бион ахсыс лицензия. Бион ахсыс таба диэххэ дуу. Барар дьиэтигэр аҕалар Иванов Александр Афанасьевич, Сүлэ, 262. Дьэр оту бу лицензия ким аатыгар толоруллар эбитий? Ким олорор олбоҕуттан билигин тура кэлэн түһэрий? Ол Николаев Андрей Иосифович, Ньурба, 105. Алтонус лицензия. 101-тэн алтонус тахсан эрэр күндү доҕоттор. Дьэрэ, бу Хаавынап Николай Егорович, Малдьаҕар, 176. Уор тарбаҕын иминэн отой тутан таһаарда Кононов Андрей Афанасьевич, Маар, 66 нүөмэр. Дьэрэ, 62 лицензия. 62 көҥүл, дьэрэ. Аахпаппыт кыайыт Никифоров Евгений Николаевич, Маалыкай, 318. Дьэрэ, кыдьык долгуйуулаах да буолуо. Түлүппүөннэн компьютерынан көрөн олорон манныкка кытаан диэн Александров Игорь Иванович, Ньурба, 339. Савинов Альберт Вениаминович, Хатыы, 244. Дьэ, үчүгэй, Хатыыга. Хатыы диэккэ барар да барар. Био алтон бэһис лицензия. Алтон бэһис. Дьэрэ, Архипов Николай Николаевич, Ньурба, 280 нөмер. Алтон алтыс. Алтон алтыс сүүс бииртэн аамньын таххан эрэр. Билигин аттаныаҕа. Хаһаайын Манзоев Эдуард Степанович, Ньурба, 332. Алтон сэттис лицензия, 101-тэн. Дьэ, Канаев Аким Васильевич, Ньурба, Хүрбэ ахсыс. Хамыыйа эппиттээх секретарэ, оттон лицензия эми булчут киһи буоларын быһыытынан биэрбитэ. Бэйэтин хурунар ини. Аким Васильевич эҕэрдэлээн биэриэххэйин, хамыыйа ответственный секретарэ. Дьэ, Егор, бастакы махталгын Аким Васильевич тылар буоллун, бу дьиэттэн таххан иккинэ. Семенов Петр Семенович, Өҥөлдьө, 233. Тоҕус тыһыынча хаалаахтан дьэгирдьик 500 тахха киһи отой барабын диэн. Дьэрэ, ааттыыбын Иванов Гаврил Дмитриевич, Ньурба. Гаврил Дмитриевич кэҕэрдэ сүүрбэһис. Эрэ Егор таһаарда Сергеев Афанасий Гаврильевич, Чука, 115. Сеттон бирис лицензия. Дьэ кимини тигэр түбэһэр эбитий? Ким аата ааттанарый? Үөрэр-көтөр Унаров Алексей Родионович, Ньурба, 218. Дьэрэ, Егор тарбаҕын иминэн таһаарда. Дьэрэ, ким? Аттах табаһыт Яковлев Максим Андреевич, Ньурба, 15. Эттон үһүс таххан эрэ. Дьэрэ, Ньурбаҕа 101 эрэ таба бар. Ол 101-и баҕар үллэстэллэр. Олортон биирдэстэрэ буолар Федотов Евгений Русланович, Дьиикимдэ, 98. Дьэрэ, бу лицензия барда. Егоров Никита Иванович Күндээдэ нэһилиэгэ 69. Убастабыллаах көрөөччүлэр этиэххэ наада, бу билигин табаҕар алҕас ким эрэ хибээһэ быстан дуу, батареята олорон дуу хааллаҕына, бу Инстаграм Ньурба, Ютубка барыта записка таххыаҕа, ону бу же киэһэ көрүөххүтүн һэр күндү доҕоттор кэтэһээриҥ. Арай-арай буоллаҕына, туганы бэчээт органнарыгар барыта тахсыа диэн мэктиэлиилэр тэрийэр хамыйа. Иванов Артем Прокопьевич, Сүлэ, 267. 101 лицензия, 352 хаякка, Ньурба оройуонуттан. Семенов Арьян Иннокентьевич, Чукар, 118. Оту тарчы сулоҥҥа эмбэттэрэн иэхэ барды. Игнатьев Геннадий Васильевич, Нюрба, 349, 349. Слона, страуска. Аны кыгыбартыгар дьээбэҕэ баар Африкаҕа бултуо дии. Дьээбэ. Филиппов Виталий Витальевич, Хатыр Сыһыы, аҕа ахсыс. Сибилигин көрдүм, хеттон тохсус лицензия тахханара дьэ. Хеттон тохсус лицензияны илиитигэр ким үөрэн-көтөн кылабачыта сылдьар эбитий, аҕайах хонугунан. Иннокентьев Борис Николаевич, Ньурба, 287. Эрэ, Егор. Егор таһаарда Егоров Дмитрий Христофорович, Ньурба, 128. Аҕыс биирис лицензия. 101-тэн 81-гэ кэллибит. Дьэ уолаттар кытааттылар, күлдүлэр, дьэ ханна баар дии олорор. Это Мазинцев Артур Николаевич, Ньурба, 39. Аҕа уон иккис, дьэ чугаһаан-чугаһаан диэбит. Гынан баран иһин биир элбэх киһи аата билигин ааттаныаҕа. Ким чоккай табалыы барар Оннан Иванов Петр Николаевич, Ньурба, 104 Аҕа уон үс лицензия бэйэтэ атыгар оҥотторуоҕа. Семенов Николай Анисимович, Ньурба, 278. Дьэрэ, Захаров Евгений Николаевич, Ньурба, Төрдөн тохсус нүөмэр. Аҕа уон бэһис таххан эрэр. Дьэрэ, доҕоттор, ыксаллаах быымай буолан эрэр. Айахты биэрбиттэргэ чугаһаан эрэбит. Яковлев Владислав Борисович, Антоновка, 329. Аҕа уон алтыс. 329 сиэтин быһыла. Эрэ, Гоша таһаарда. Чоккай олох тутан таһаарар. Уол Васильев Валентин Иванович, Мар, күүс аҕылын тохсус. Аҕа уон сэттис лицензия Бараламмыт таххан кэллэ. Ол аата Семенов Николай Николаевич, Ньурба, 262. Аҕа уон ахсыс. Дьэрэ, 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 дьэрэ. 352 айааккаттан Кондратьев Дмитрий Александрович, Антоновка, 173. Аҕа тохсус. Дьэрэ, хара тыаҕа сылдьар уолта бэйэлэрин билсэр буолуохтаахтар. Оо, ча киниэхэ барда, киниэхэ барда диэн олорор буолуохтаахтар. Кыдьарыырдарын кытта билэллэрэ буолуо. Дьэрэ, Семенов Альберт Валерьевич, Антоновка, 175. Тоҕуһунус нүөмэр таҕыста. Тоҕуһунус лицензия. Тоҕуһунус, тоҕуһунус таба лицензията. Федоров Артем Александрович, Антоновка, 301. Иванов Артем Николаевич, Антоновка, 324. 92 лицензия. 92 лицензия. Михайлов Александр Николаевич, Нюрба, 164. Дәрі, Егор таһаарды аттыыбын. Левин Степан Степанович, Антоновка, алтыс. Эппитим да, Антоновкалар үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс барда. Ол бары хамаанданна кэлбиттэр. Отой, дьабар дурут бараннар. Тоҕуһан төрдүс таққа. Тоҕуһан төрдүс. Васильев Николай Егорович, Нюрба, 105 аҕыс. 95 таҕыста. Дьэрэ, 95, 101 аяққаттан 95 кылбайан тақыға ким аата аттанарый? Доргуччу аттыыбын Данилов Илья Егорович, Нюрба, 149. 96 лицензия. Экология комитета үөрэ-көтө толорор. Ким аатыгар? Үөрэ-көтө толорор Иванов Юрий Николаевич аатыгар Күндээдэ 165. 97 хитар. Дьэрэ, 97 хитар неребит. Егор, дьэрэ. Биттим. Филиппов Роман Николаевич, Өҥөлдьө, 236. 98 лицензия. 98 лицензия ким карманыгар сылдьар буоларый? 98 лицензия. Степанов Джулустан Васильевич, Чукар, 114 нөмір. 99. Туманна тоқта жер көхо барта букуллар барата камныр. Ким илиге киирэн бербит, Егор илиге киирэн бербетэх ки төттөгүллэх чемпионга кикбоксингна гынан баран кини таһарда. Савинов Александр Сергеевич, Нюрба, 335. 100 лицензия. Дәрі. Сотая. Ханна кимияға төбесте, жәрі долгудуға оғыз болан эрер 312 кийбеттер тақайтақта болар. 312 киһиттен өссө үерде Никифорова Акулина Иннокентьевна, Мар, 168. Дәрі бүтэһик батта. Дәрі бүтэһик бир керең арга барда. Ото үчүгэй. Дәрі. Дәрі гор, бүтэһик. Он дистанция өтеміктенне. Онна бу лицензия Козин Сергей Валентинович, Нюрба, 13-й. Он үс. Он үс тавла, жа, күнді доғыттар, 101 лицензияны Егорға мақтанақай он дистанцияны достойно аста, 101 лицензия бар это 302 бағалақ ки заявка сұрый бұта. Жара, мен білеген, әйген негедігер, бәдін ұлбайырдың теддерігер күдейіпін бағарабын Павел Николаевтан. Эр қоғын бол. Өскüm norgun öskөхтөр көйттүнер, Бұраған күнтеға котума. Өскüm доргун өскөхтөр көйттүнер, Бұраған күнтеға котума. Өскүтүнегин бұжарды күйөктүнер, Куттанан бакчачы туттума. Таҥхабый хапсыы илгэнин саахана, кылыскын умсары туттума. Өлөргүн умун, кутталгын тумун, эр киһи бол, эр хоһун бол. Хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи бол, эр хоһун бол. Бэлэх омуктан саллыма, модун киэн сананнын самныма. Бэлэх килин хапсыран, сатыр бэнчэскин харыстан. Омугун бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин, биги чулуубут диэхтээххин. Омугун тугар охсуох тустааххын, былааххын өрө тутуохтааххын. Өлөргүн тумун, кутталгын тумун, эр киһи бол, эр хоһун бол, хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи бол, эр хоһун бол. Өлөргүн умун, куталгын тумун, эр киһи бол, эр хоһун бол, хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи бол, эр хоһун бол. Ye, ye, өлөргүн умун, куталгын тумун, эр киһи бол, эр хоһун бол, хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи бол, эр хоһун бол. Эр хоһун бол! Махтал. 200, 200, 200, 200, 200, дьэ, кэллэ, сугун кэллэ. Дьара, күндү убастабыллаах булчуттар, күндү доҕоттор, билигин оттон үһүс түһүмэхпитигэр номнуо тиийэн кэллибит, элбэх киһи долгуйа саарайа олорор буолуохтаах. Хара тыа маанылаах кыыла тайах лось диэн чамартын билин бэрээдэгин быһааран биэриэҕим. Барыта 11 лицензия бар тайахха. Манна сайаапканы биэрдэ 187 булчут. 187 киһиэхэ 11 лицензия бар. Эрэ манна билигин быһыы-майгы кытаанаҕа буолуоҕа. Элбэх киһи мин аатым эмиэ быыһыгар бар дии саныыбын, эрэнэбин. Бар баханабарай, бар баханабарай. Сеп, Уон ойоҕоскума туруу бар. Эрэ, эрэ, аргы иэҕэ. Ота баанкабыт диаметра улахан, баппатын хайдах гыныахпытый? Тээбэт татахпыт эмиэ ким эрикиэнэ буолуо, ол эмиэ хатаммат. Ити курдук 11 лицензияттан до года, ол аата биир сааһыгар дылы икки лицензия бастаан ойнонуоҕа саттым. Битте. Иккис Атыыр тайахха диэн икки лицензия уонна үсүһэ без ограничений, ол аата тыһыта атыыра тутулуга суох диэн сэттэ лицензия оонньонду. Ол аата барыта уммалаан 11. Мин билигин Егор уһун дистанцияны барбыта Стручков Христофору баһаалыста көмөлөһө миэхэ таххаргар ыҥырабын. Сэбиэс спортсмен уолаттарбыт бэйэлэрэ быһаарыахтара бу кырдьык элбэх киһиттэн 167 хайааккаттан 11 киһини талан ылаҕын, бэйэлэрин эмиэ билэҕин. Чэ, Христофор, бардыбыт буоллун. Билигин оонньонор икки лицензия, иккини таһаараган, онтон тохтуу түһүөхпүт до года. Ол аата биир сааһыгар дылы хааччахтаах. Өйдөөн иһиттиилэри биир сааһыгар дылы диэн онно уһурулла сылдьар. Нууччалыы до года. Нууччалыы до года диэн. Сөп? До года саастаах тайаҕа бултуу барда Попов Богдан Аянович, Ньурба, 184. 184 дедим. Дьэрэ, 11-тэн бастакы айаннаата хаһаайыным булла. Дьэрэ, манылыахха, айтаай булбатын. Дьэрэ, ити курдук. Дьэрэ, дьэ Христофор, 11-тэн биирин таһаардым. 186 булчут хараҕа эйиэхэ хатан олорор. Дьэрэ, ким тайах? Никифоров Афанасий Иванович, Хорула, 164. Дьэ, эрийдибит. Бартаһылааппат да, туох да түспэтини. Дьэ, эрийдик. 11-тэн икки номну айаннаата. Дьэрэ, 180 эттэ булчуттан. А, билигин атыыр тайахха. Бэ, иккибит бүттэ, ити хамыыһыйа миэхэ айда олорон диэн баары көтүспүтүм. Атыыр тайахха. Икки лицензия тахтыа, билин Лось-самец, лось-самец, атыыр тайах. Николаев Николай Михайлович, Хорула, 163. Дьэрэ, өссө эргиттибит, ханатабын, атыыр тайах, лось-самец. Лось-самец из двух, иккиттэн, дьэ бу бүтэһик тахха билигин, лось-самец диэн. Лось-самец, атыыр тайаҕы дьэрэ, ким дьиэтигэр куохастан күллэрэр, Семенов Дмитрий Николаевич, Ньурба, 130. Дьэрэ билигин без ограничений, ол аата тыһыта-тыыра бэйэҕит көҥүлгүт, онно оннук дьоһуруллаах дьэр, без ограничений. Это может быть самец или самка. Хахалы өйдөбөт дьон ити кыайарбынан ходорбунан быһара атаатым. Эттэ лицензия такыата мантан. Барыта хаантабыл 11. Да, Христофор таһаарда биири. Без ограничений, ол аата хааччаҕа суох. Наумов Василий Владимирович, Ньурба, 121. Христофор Хантабын, мин аатым эмиэ манна бар. Үөри көтүү кимиэхэ тиийэр дьэрэ? Бэтте буолуо этэ. Без ограничений, өссө төгүл хантабын, ол аата тыһыта атыыра тутулуга суох. Охлопков Василий Николаевич, Ньурба, 63. Дьара хас хаалбытын хаатаарыҥара чугаһаатахпытына, наһаалаан хааллахпытына дьон өйдүө уоҕа. Быһаттыы саққан эрэр, 11-и таарытаппыт. Дьара без ограничений, ол аата тыһыта тыыра хааччаҕа суох. Без ограничений дедибит. Без ограничений диэн буола барда өйдөнөр, без ограничений. Хо-хо! Ким дитэҕэ Неустроев Альберт Михайлович! 179! Ото баһыыбалары хайдахта гынаргыамы ота Христофор отон эйиэхэ бериэм бата. Тохтоо да, баасы жеби барамын да. Чэ эргитаҕын да хас хаалла, толкуйа киирэ бардым. Тыын да буда. Да ол жерге баянды тостой ана диэн буолла ди. Эрей бар булактар ди. Чэ простыгының кырадык Диhan ата көтөҕөн эрдиэн маннык эбит. Хаһан аарар дии? Ахсыс сахан эрэ. Тыйдede. Латарыйаҕым үөбөр үйәчем ол. Кириллин Станислав Евгеньевич, Малыкай, төрдөн төт. Чәрэ, чэ Хастырылар китенис. Мин курдук ким бере турар? Демен ола хүү-хүү-хүү қанды турар. Дебилин долгуйден бу бар эбит да. Хи. Кимиэхэ эрэ этэн турабын. Таккыахтаах диэн ону өйдөөн олорор буолуохтааххын. Тылбар турабын. Егоров Александр Анатольевич, Маалыкай, Биоан Бирис. Маалыкай тэргэ хас хаалла? Бу тохсус таҕыста да? Били тохсус таххар дуо? Бу онус таххар, э? Чэ, Христофор. Ким үөрүү-көтүү көтөллөнөр эбитий? Дьэ ким уота хүрэхтэри күүскэ-күүскэ тэбэ турар. Олорор даҕаны турар да буолуохтаахтар, билигин да түрүппүөннэр олох ыга тон турар буолуохтаахтар, ким эрэ экраны хампылар быта буолуо. Гынан баран Васильев Михаил Валентинович, Ньурба, 19 нүөмэр. 11 лицензия баар этэ, билигин хаһыс таххарый? Бүтэһик таххар, дьэ Христофор. Тыйда. Тиндидэ турар. Чабылбын. Дьэ Христофор. Бербүччэ көппүччэ өссө ким эрэ? Үөт. Дьэ эрэ, 11 лицензия. Тайахха без ограничений. Николаев Герман Степанович, Нюрба, 101. Дьэ ити курдук, күндү доҕоттор, ото долгутуулаах, бу билигин барыта төптөрү хостонор суумаланыаҕа. Билигин 11 лицензия оонньонно, 187 хайапка бар этэ. Кыайыылаахтары өссө төгүл эҕэрдэлиэххэйиҥ, тэһимми кыайыылаах хотуулаах буолаллар. Билигин эһиги иннигитигэр бэйэтин ылбаҕай ырыатын бэлэхтиир Егор Михайлов. Быралыйа быдан дьыл мындааларын быһыттан Урайбыт урукку дьыл уорҕатын урсунуттан Өбүгэбит өндөллөрүн өйдөөн дьүүллээн көрдөххө үтүө дьоммут үктэллэрин үөһэттэн өҥөйдөххө күн күбэйтэн кыысылан уотуххантан уохтанан уларыйбат айылахтар биһи барыбыт сахалар. Айгыр-зелик айылға артыктарында баян айыһыттаах саха дьоно сантылана айанныаҕа айгыраабат айыы аймаҕа аныда бар буолуоҕун саха саарын сарсыҥҥыта саргылана тупсуоҕа күн күбэйтэн кысылан уоту хантан уохтанан уларыйбат айылахтар биһи барыбыт сахалар. Күн күбэйтэн кыысылан, уолуххантан охтанан, уларыйбат айылахтар биһи барыбыт сахалар. Күн күбэйтэн кыысылан, уолуххантан охтанан, уларыйбат айылахтар биһи барыбыт сахалар. Биһи барбыт сахалар. Дьэ, түмүккэ бары булчуттаргыттан эһиэхэ баай мырҕа байанайгыт өрүүтүн даҕаны илии тутуттуу өттүк харалыы турдун диэммин алгы санаан ыыттаҕым буолуохтун. Махтал. Дьэ, күндү доҕоттор, 1-1-2 манан биһиги лотерейбыт түмүктэммэтэ. 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3 кэллэ кэллэ. Биһиги лотерейбыт манан түмүктэммэтэ. Элбэх булчут туга да суох хаалла. Ону утешительнай диэххэ дуу, поддержкалаан уонна хаамай сүнньүнэн этиэххэ наада холобурун бу мин экологияттан биир туртас лицензиятын эбии бүгүн баар диэн эппиттэрин ото хайаакка эрдэ хомуллубатах буолла эрдэ кимиэхэ да хайаабатаҕа инньэ гынан туран билигин бу хаалбыт хайааккалары барытын биир сиргэ уктахпыт буолун ким эрэ миэхэ һуох диэн баран Түлүппүөнүн ду компьютердун араарбыт буоллаҕына оттон тиэрдээриҥ иһин биир ааттарын мин доргуччу ааҕабын буотта. Так, бу бааллар өссө сорохторо. Дьэ эрэ, барыларын манна уктубут. Иккистээн Атын дьон били кыайбыт лицензия ылбыт дьоннор манна киирбэттэр, ылбаттар, олор туспа мөһөччү көһөрөллөр. Биир туртас Чэ, этэн кэбиһиэм, тугу кисилдахпына манна биир туртас оонньонуоҕа бастаан бу кэлин бэриллибит лицензия манна экология комитета кэлбит уонна икки палатка, биир дьааһык ботурун уонна балтараа миэстэлээх тыы күндү булчуттар дьэрэ ким лицензия ылбатах ситэри көрүҥ. Так. Спонсордарбытын ааттыаҕым ылалларыгар мин билигин миэхэ көмөлөһөрүгэр көрдөһүөхпүн баҕарабын Христофор Семеновы. Христофор, дьэрэ, ити курдук, баарынын курдук эми бэрээдэгинэн билигин хамыыйа барыларгыт, барыларыҥҥыт, суруктугут эргит бэйэҥ биири эми арыйар туртас, биир соҕотох туртаһы Ньурбаҕа ытабыт диэннэр оттон кэлбитин Христофор билигин батыылайын дии Тоҕо иҥнэһэ дьэри ыйанан баран. Туртастаах ким буоллай? Афанасьев Сергей Васильевич, Ньурба, аҕа уонус нөмөр. Дьэрэ билигин Кировтааҕы чох разряда директор Николаев Юрий Григорьевич палатка спонсордаабыта. Бу булчуттар бырааһынньыктарыгар балаакка туруорабын диэн балаакканы Кириэттээҕи чох разреһын билиһин утешительный билиһин ким ылар эбитий? Ким илиитигэр тиийэрин барытын тиэрдиэхтэрэ. Тэрийэр хамыыйа бастакы балаакка бастакы балаакка ананар анаммыт Иванов Валентин Ивановичка Хорула 105 нүөмэр Кириэхтээҕи чох разреһын бирииһэ иккис балаакка эмиэ Кириэхтээҕи чох разреһын бирииһэ директор Николаев Юрий Львович палатка иккис палатка оонньонор иккис палатка күрээн тахсар Христофор таһаарда Дьара хайаларай Данилов Василий Алексеевич, Сүлэ, 257. Эрэ билигин оонньонор биир дьааһык ботуруон 12 калибр Тэ Христофор. Ким кустуу барар эбитий? Биир дьааһык ботуруоннаах. Спонсор Ньурбатааҕы автотранспортнай тэрилтэбит Игнатьев Геннадий Васильевич, директор, биир дьааһык ботуруону булчуттарбар аныыбын диэн ылан манна аҕалан туруорар. Дьэрэ Христофор ол дьааһык ботурун хаһайынан билигин таһаарда. Ону ааттыыбын. Иванов Семен Моисеевич, Ньурба, 37. Биир дьааһык, биир дьааһык, балтараа миэстэлээх, балтараа миэстэлээх, балтараа миэстэлээх тыы. Ньурбатааҕы көтөр фабриката спонсордаабыта балтараа миэстэлээх сабыс саҥатыы Гаврилев Петр Иннокентьевич Христофор кэлиий до? Э, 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 э. Дьэрэ. Спонсор бэйэтэ таарар дьэрэ. Христофорга махтаныахайым. Элбэх киһини үөттэ миигин эмиэ. Дьэрэ. Дьэрэ, балтараа миэстэлээх тыы кимиэхэ наан тиэрэбитий? Абыс саҥа балтараа миэстэлээх тыы Степанов Ян Ионович, Хорула, 159 нөмер. Эҕэрдэлээн биэрэхэйин. Уонна күндү доҕоттор, былырын даҕаны, быйыл даҕаны туох да мөккүөрэ суох буолла диэн атыбыт, хамыыһыйа да көрө олорор, үс ыалай, үс камера миигин тирээн турар, барабааммытын тирээн турар, туох баар чиэһинлиги татадыбыт, ким кыдьык бааттаах, ким олус баҕарбыт бүгүн үөрдэ-көттө, Үөрүү тосхойдо киниэхэ мүчүк гыммыт булчуттарга, кыдьы байанайдарга мүчүк гыммыт булчуттарга өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Барыгытыгар табыллыыны эрэ баҕарабыт. Хара тыа баай байанай сөптөөҕүн көрөн өттүк харалаатын. Ыллыктаргыт ыраас буоллуннар, сулустаргыт өрүүтүн наар эһигитини дьиэҕитигэр тиэрдэ турдуннар. Мунуура, тэлиирэ, тоҥуута, хатыыта суох үчүгэй баатыр, кырдьык, этэҥҥэ буолуҥ, бэйэ-бэйэтин харыстааҥ, аныгы көрсүөххэ дылы.